Nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no yog tij laug Tsheej Vaj tuaj txog ntawm rau sab Xam Nuav, lub zos Huaib Khaib na no. Kuj muaj cov tub ntxhais hluas los nrog tij laug Tsheej Vaj tham coob kawg nkaus thiab. Yog li ntawd ib pliag kuv yuav nrog tij laug Tsheej Vaj tham hais tias tuaj txog sab Xam Nuav no zoo li cas yom. Neeg kuj coob kawg nkaus thiab. Nim no lawv kuj los thov thaij duab nrog tij laug Tsheej Vaj coob kawg nkaus na los. Nws kuj tuaj txog ntawm lub zos uas nim no Huaib Khaib nyob rau sab Xam Nuav os. Lub zos no yog ib lub zos nyob tau kho siab kawg nkaus na. Nej pom uas ntawm lub tshav peb caug no sab nrad ces pom huab niab xwb no los. Pom huab niab ho nim no pom huab niab los nag huab zig na los, los nag huab zig heev na. Ces nim no nws nrog tab tom nrog cov tub ntxhais hluas nyob rau ntawm uas lub zos Huaib Khaib no tham na los. Lub zos no yog ib lub zos nyob tau kho siab kawg nkaus thiab tsis tas li ntawd los nim no pom huab niab xwb no los, pom huab niab xwb na. Thaij duab no los nyob rau ntawm lub Yog nej kav tsij tuaj rau sab pom pab no yog wb ob tug hais lus no yeej xav los nrog nej pov tus kiag tab sis mas wb hauj lwm mas ntau li ntau xwb. Yog hais tias nej tsis kam pov no los hais lus kuv sim los pov pob saib. Leej twg kam los hais lus saum no cov me nyuam ntxhais no yog, thiab los ua wb txoj hauj lwm no wb los pov pob saib. Lub zos no nws hluas nkauj hluas nraug kuj coob kawg nkaus na los. Kuj coob kawg nkaus na, cov hluas nkauj hluas nraug kuj coob kawg nkaus na. Thov caw ib kwv tij nyob puag qaum teb na yog, yuav xav hais tias peb cov nyob qaum zos ob leeg xwb los yuav tsum ua khov kho na yog. Lub zos Huaib Khaib no los nyob rau sab Xam Nuam. Lub zos no yog lub zos loj thiab yog lub zos nim no muaj cov tub ntxhais hluas kuj tuaj ua si coob kawg nkaus na los. Los rau sab laj ntawm no na yog. Kav tsij los mus cov tsuag tsuag xwb tab sis nyias tuav nyias tus lej dab nyias. Cov muaj npe kuv tas nej los loos npe no yog ib txhia me nyuam ntxhais thiab, kav tsij los nyias tuav nyias tus xwb yog. Tsis las xuas lej, xuas lej ib yam li mus rho ntawv nram hauj sam os, nyob rau hauv lub taws leej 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 los tus peb tus seb koj tau lej ib los kuv tau lej ob. Yog hais tias leej twg tau tus lej peb ces xab nab lej, xab nab tab sis mas xab nab zaum no xwb nws tseem yuav mus poob ib toj lawm tom ntej thiab yog. Nyob zoo tij laug Tsheej. Tuaj txog rau ntawm lub zos Huaib Khaib sab Xam Nuam no zoo li cas xwb los? Lom zem heev na, nyob rau siab, siab heev, cua tuaj txias heev, los nag tshau tsawv tsawv, xis nyob kawg no, xis nyob kawg no. Tuaj pom cov hluas nkauj hluas nraug, cov tub ntxhais hluas los yog cov niam txiv pej xeem sawv daws pem no zoo li cas xwb? Lawv kuj nyob ua ke thiab, lawv kuj nyob coob lom zem nej pom na yog. Nyob toj siab sis mas lawv nyob tau npem los lom zem thiab sib sib hlub. Hais ncaj tsis khuv xim lub caij tuaj qhov no kiag no lub zos no. Puas xis nyob thiab huab cua zoo li cas xwb? Huab cua tsis no na, qhov no lub tsho no kuv lam hnav xwb no, yeej li nej pom no yeej tsis no kiag na yom. Tsis no kiag yeej tab tom pha di pha di. Zoo siab ntau uas koj tseem tau tuaj koom uas lub peb caug nyob rau ntawm lub zos Huaib Khaib no thiab. Koj puas muaj li cas hais rau cov tub ntxhais hluas nyob rau sab nim no ib nyuag nrug deb nroog zog me ntsis pem no? Nyob rau lub zos no lom zem na, kuv neb nas nej tias xyoo yuav muaj caij nej tsis tuaj. Nyob toj siab tab sis mas lawv nyob tau npem lom zem yom, nws txawv li hauv nroog na, li peb kheev phom 52 thiab Luam Phab Npav ntawd thiab Xeev Khuam. Nyob rau qhov no nws yog chaw uas nej tuaj txog nws muaj roob muaj hav ib ncig nws zoo nkauj heev, kws naj xom cai thiab naj tuaj thiaj thiab tuaj nrog noj peb caug yog ib qho zoo tshaj plaws na. Zoo siab ntau, nim no ua tsaug ntau na los. Ua si kom los lom zem na. Bye. tij laug Tsheej Vaj tuaj txog ntawm lub zos no kuj muaj cov neeg paub tij laug Tsheej Vaj coob kawg thiab na. Kuj los yog thaij duab thiab kuj los nrog nws tham coob kawg nkaus na los. Tij laug Tsheej Vaj tuaj txog ntawm no kuj muaj nim no coob leej ntau tus kuj paub nws kawg, yog li ntawd kuj tuaj nrog nws tham thiab no los. Lub zos no ua si lom zem kawg nkaus na. Cov Hmoob kwv tij Hmoob nyob rau lub zos no hais tias lub zos no yog lub zos lom zem thib ib no na los. Hluas nkauj hluas nraug coob kawg nkaus na los.